Ka i soroŋ. I ka rape la kewolu la, i ka kewolu faa, i ka i samba hoteloo to, i ka lanseetoo bula i konoo la, i ka i konoo fara, i nuwoo ka juruma duuma wacca. Bari so-called feministolu bee be deeriŋ tuku, moo te feŋ fo la, bee be tenkundiŋ, bee be deeriŋ ko ɲaa, bee be tenkundiŋ ko Siisee kiloo. Bari a ye nte jaakali jaw ke de, n na feministolu. Saayiŋ, niŋ kewo ye musoo faa, wo mu tanoo le ti. Bari niŋ musoo ye kewo faa, musoo bee be siiriŋ, i be deeriŋ. Baadiŋ, komediyanoo miŋ i ka a kumandi Alhaji Bora, a ye kibaari kuliyaariŋ baa le jindi, kabiriŋ a ye a je saayaalu minnu ka taama bankoo kaŋ, aniŋ a ye kibaari kuliyaariŋ baa le jindi feministolu ye puru i si hakiloo tu i be kuwo miŋ to. Ali si n follow Instagram, Jive Thanks TV 1, Facebook, Jive Thanks TV, wo bee le ka naa. N baadiŋ, ali niŋ baara, Jive Thanks TV le murunta naŋ kotenke. N be a fo la moo wo moo, niŋ video ye tara waati wo waati, Jive Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo boriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe fo ka pare, ali ye a make sure ka a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋ, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Alhaji Bora, meŋ keta komediyanoo doo ti bankoo kaŋ, maanaam ate le ye a la niikuyaa niŋ a la balafaa tandi, kabiriŋ Bora ye jeeroo ke miŋ keta faaroo keeɲaa ti bankoo kaŋ, maanaam wo ye Bora niyo kuyaa. Bora ye tandiroo ke kibaaroo to, walla yaamaroo to, ka a tandi ko wo kuwo si stop aniŋ fannaa jamaa. Bari a ye kibaaroo fanaŋ jindi feministolu ye le, minnu ye kafoo loo ko i ka musoolu la ɲantoo faasaa aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wo la. N baadiŋ, n niŋ ali hakiloo si bula waati tambita, i ko kibaaroolu to, miŋ ye tandiroo ke ka a je ko Lamarana Jallow, i ko a la sunkutoo i ka miŋ kumandi Kumba, wo le ye a faa Friendship Hotel, Bakau. A ye a faa miŋ na, wo le keta lanseetoo ti, wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata baake bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la, ka a tandi ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta stop la le, sako maaɲaa minnu ka ke kewolu la. Bora faŋ ye tandiroo ke ka a je ko niŋ i ye juubeeroo ke, korosiroo ke, i bi naa a je la i ka toolaa kewolu la ka a je ko i ye moo rape le, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wo la. Kewolu saayiŋ, a ko kewolu bee silata, jamaa faŋ bi jee niŋ i ye a koroosi, wedding faŋ buka ke noo bankoo kaŋ, aniŋ fannaa jamaa meŋ be dendiŋ wo la. Bora ye tandiroo ke ka a je ko ɲiŋ kuwolu bee be laariŋ kewolu kaŋ, kewolu be faa la, kewolu be lapi la sunkalaŋo la aniŋ fannaa jamaa. A ko bari feministolu be deeriŋ tuku. Bari Bora ye jeeroo ke ka a je ko men's life matter, wo le ɲanta ke la saayiŋ teŋ. Bayiri niŋ i ye koroosiroo ke, juubeeroo ke, muɲoo ɲanta ke la le, ye a tinna futuwolu faŋ jamaa be mantoora kaŋ. N baadiŋ, Bora ye kuma jamaa le tandi kuwo ɲiŋ to, nte diyaamoo siyandi la, n be fannaa dumandiŋ lamoyi la, ali si a lamoyi niŋ hakiloo la faŋ faŋ, kayiroo kanoo fafaw, ŋa naa le saayiŋ. He, bari Gambia n jaakalita. Mandinkoolu le ye a fo de. I ko, ɲoola toolewo buyitewo a ka kende ɲooloo le saabu ɲoo ma. Anduŋ, i ko niŋ i ye kokotoolu maa, dawtoolu karaafo la, i be itelu le ma. Ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko, ɲiŋ duniyaa baluwo bokkolo ko, ɲookala kunkono boroo maŋ diyaa, niŋ i sawunta doolu la, i buka sawuŋ doolu la. Ali i lamoyi n na kumoo la de, i ko Gambia women's life matters. Musoolu niŋ i wuluuta i ka tu tiŋo to, walla i diŋolu ye tu jee, walla i faŋolu bee ye tu jee. Bari saayiŋ wo ti jee saayiŋ de, Gambia men's life matters le fanaŋ naata saayiŋ. Bawo saayiŋ musoolu ka kewolu soto puru ka i soroŋ. I ka rape la kewolu la, i ka kewolu faa, i ka i samba hoteloo to, i ka lanseetoo bula i konoo la, i ka i konoo fara, i nuwoo ka juruma duuma wacca. Bari so-called feministolu bee be deeriŋ tuku, moo te feŋ fo la, bee be tenkundiŋ, bee be deeriŋ ko ɲaa, bee be tenkundiŋ ko Siisee kiloo. Bari a ye nte jaakali jaw ke de, n na feministolu. Saayiŋ, niŋ kewo ye musoo faa, wo mu tanoo le ti. Bari niŋ musoo ye kewo faa, musoo bee be siiriŋ, i be deeriŋ. I be a fo la kewolu maŋ serious, jamfaa le diyaata, kewolu teŋ niŋ teŋ. Muŋ na ali te i miira la baŋ? Ali fele ali ye teebuloo taa, ali ye a toon. Ŋa ɲiŋ ne je saayiŋ, ɲiŋ ne fanaŋ be keriŋ ko. Saayiŋ Gambia men's life matters wo le be keriŋ. Wo le naŋ ko, ali m maakoyi razor blade, lanseeti proof to, i ka a muŋ ne ko razor blade, muru proof, teerankuŋ proof, ɲinkalakuŋ proof. N baadiŋ, wo le keta Alhaji Bora ti, meŋ keta komediyanoo doo ti, ko m bee ŋa a moyi ɲaameŋ, Bora ye tandiroo ke ka a je ko ɲiŋ jaahaloo warata baake le, a niikuyaa warata fanaŋ. Bora ye tandiroo ke ka a je ko, wo tumoo miŋ ka fo wo le, women's life matter, ka a je ko musoolu niŋ i be tiŋo to, doolu bi jee i ka faa niŋ fannaa jamaa. Bari Bora ye a tandi ka a je ko, saayiŋ men's life matter, miŋ keta Gambian men's life matter, wo le ɲanta kurukuru la saayiŋ, walla wo le ɲanta ke la. Bayiri Bora ye jeeroo ke ka a je ko, lanseetoolu le ka taa saayiŋ, sunkalaŋ aniŋ fannaa jamaa, ka kewolu faa niŋ fannaalu miŋ be dendiŋ wo la. Bari so-called feministolu, bori a ye je ko i mu so-called feministolu le ti, maanaam niŋ i be a hayma la walla ka kuwo ɲiŋ juubee, wo lem ɲiŋ ti ko faŋ kumandi musoolu la ɲanti faasaalaalu, ka a tandi i la ko i bee be deeriŋ tuk, moo maŋ kuma fo. Bari hani bii, bori a maŋ daŋ wo fannaa dammaa to, a ye kuma jamaa le tandi, i bee be moyi la jaŋ ne bii. Lancet proof to, i ka a miŋ ne ko razor blade. Muru proof, teerankuŋ proof, ɲinkalakuŋ proof, sunkalaŋ proof, kaatu ŋa musoo je le miŋ ye a keemaa ɲaa tee sunkalaa la. Wallahi, n faŋo le ɲaa ye ɲiŋ je. Saayiŋ muŋ na ali sabari saayiŋ, ali ma bullet proof haŋ, niŋ ali si n maakoyi noo, ali ye n maakoyi a to, aniŋ jii kandi proof, aniŋ duwiliini kandi proof. Kaatu doolu ka tulu kandoo le soo kewolu kaŋ, doolu ka jii kandoo le soo kewolu kaŋ, doolu ka kaanoo le taa ye a soo kewolu kaŋ, i ka asiboo boŋ kewolu kaŋ. Saayiŋ moolu be ke noo la ɲaadii le saayiŋ? Gambia saayiŋ, saayiŋ musoolu niŋ kewolu saayiŋ kanoo silaɲaa warata, moo maŋ haaɲi. Feministolu bee be deeriŋ tukkoo duutala maaku yayyaŋ jiyo tenkunte jibidaa kono. Moo maŋ soŋ diyaamu la. Bee be deeriŋ, i felente ye ɲiŋ kendiŋ faa, kee ɲimmaa hammoo be a la. Bari niŋ a ye a tara ko ɲiŋ kewolu ye ɲiŋ sunkutoo faa bii, Facebook bee be tara la busiriŋ, kewolu be neŋ na, i be bula la kewolu la, i be bula la moolu la. Saayiŋ niŋ i ko i mu feminist, feministiyaa ɲanta ke la ɲiŋ ne ko ka tooɲaa faasaa. N baadiŋ, m bee le wo fannaa fanaŋ moyi ɲoo la, i ye a je niŋ i ye ɲiŋ kuwo juubee, i ye a koroosi, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo meeta siyaariŋ nuŋ baake bankoo kaŋ, aniŋ fannaa jamaa. Ŋa a je hani Imam Fati la kawandi doo bi jee, a ye wo kuwo tandi musoolu la ka i dandaraa faŋ, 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 i be kuwo miŋ to aniŋ fannaa jamaa, miŋ be dendiŋ wo siifaalu la. Ŋa taa je moo jamaa ka complain kuwo ɲiŋ na ka a je ko moo wo moo niŋ a la loo dulaa lem, anduŋ Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko 95% o bee mu musilimoolu le ti, 5% olu mu kiristiyanoolu le ti. Woto niŋ i be a juubee la Gambia mu diina bankoo le ti, woto musoolu si kari kuwolu koroosi, i kana kuwolu ɲaami, walla ka kuwolu dundi ɲoo to. Bari bori a ye tandiroo ke ka a je ko feministiyaa meŋ ti, wo lem ɲiŋ ti ko ka tooɲaa sabatindi, tooɲaa ye lankenema bankoo kaŋ, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wo la. Bori a ye tandiroo fanaŋ ke ka a je ko niŋ a tara kewo le ye ɲiŋ ke nuŋ musoo la, i be a je la Facebook, i be bula la kewolu la, kewolu be neŋ na, kuwo siifaa bee be fo la. Ali si ali la opinion fo, a be kummaa la baake, bari ɲiŋ feminist kuwo, komi ŋa a tandi ali la nuŋ ɲaameŋ waati tambita, a diyaamoo be siyaariŋ nuŋ baake bankoo kaŋ. Ɲanta ke la ɲiŋ ne ko ka tooɲaa faasaa ka faniyaa bayi. Niŋ kewo boyita musoo kaŋ, i ye a fo, niŋ musoo fanaŋ boyita kewo kaŋ, i ye a fo. Bari a felente ŋa a je Bob Keita la jaŋ mandahaanoo feministolu bulu. A maŋ hani kari saba sii, i ye fondinkewo nuwo taa ka a bee juruma bankoo to, i ko miŋ to Friendship Hotel. Feministolu be deeriŋ, kono muŋ na ali sabari, ɲoolatoo le buyitewo, a ka kendee ɲooloo le saabu ɲoo ma. Aduŋ i ye kokotoolu maa, dawutoolu fanaŋ kara fo i be telle ma de. Ali ŋa n hakkiloo tu. I maŋ lafi moolu ye miŋ ke i la, kana a ke moolu la. Niŋ i ye kaani munkoo ke moolu la teloo to, moolu ye a ke i fanaŋ na teloo to. A ka dimiŋ ne musoolu, ali finti feministolu, ali ye diyaamu, ali ye ɲiŋ kuwo taa, ali ye a bayi. Wedding veil a buka ke bankoo kaŋ. Saayiŋ futuu kankulaaroo banta, saayiŋ kewo bee be silariŋ, sek faalu buka kodoo soto, i taa moyi la niyo nje saani, seeri mu nge niyo nje saani. Ɲaako manjaŋ buka feŋ soto. Miŋ fanaŋ ka a fo ali ye fo n si a je, jali maamaɲolu bee ka futuu denkiloo la, saayiŋ wolu fanaŋ bee saayiŋ i la tereetoo be looriŋ. Mbii kuruɲolu buka feŋ soto, aja manjakiɲolu buka feŋ soto, futuu sitoo la karoo la, m be wo le to de, i buka feŋ soto saayiŋ, kewolu bee be silariŋ ka dindiŋolu bee futuu saayiŋ. I tilinta moo wo moo la, karisinoo niŋ esansoo niŋ gaasuweeloo be looriŋ sinkiroo to. A be a fajundi la puru ka a soo kewolu kaŋ. Niŋ i ko miŋ ye kiliŋ, wo ko i ye ko wuli kiliŋ. Saayiŋ kewolu be ke la ɲaadii? Ali ŋa sabari ɲoo ye, bari musoolu le mu sabaritaati, ala baraka ŋa ɲiŋ yaamaroo le soto ali ye, ala baraka ali niŋ baara. N na yaamari kendoo kaŋ, ali fanaŋ na lamoyiri kuu kendoo kaŋ, ala baraka. N baadiŋ, m bee le ye wo moyi ɲoo la, wo le keta Alhaji Bora ti, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo be siyaariŋ baake le bankoo kaŋ, soko miŋ be dendiŋ faaroo keeɲaa la. Niŋ moo wo moo ye wo story juubee walla story ɲiŋ je, i ka naa a je ko a nii kuyaa warata baake. Ŋa commentsolu doolu faŋ je le, minnu ye tandiroo ke ka a je ko musoolu ɲanta i loo dulaa loŋ na le, kewolu fanaŋ ye i loo dulaa loŋ. Ɲoo kana sosoo faa, sosoo kana ɲoo faa, wo comment siifaalu, i be a je la kayiroo si sabati bankoo kaŋ, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wolu la. Bari niŋ musoolu ko i be tambi la i la palaasoo la doroŋ, walla i loo dulaa la doroŋ, a diyaamoo be siyaa la baake. Wo kamma la Bora fanaŋ ye kibaaroo jindi ka a je ko Men's Life Matter, ate la jikoo fee, wo le ɲanta sabati la bankoo kaŋ, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wolu la. Baawo ko m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, waati tambita i ka a fo ko niŋ musoolu taata tiŋo to, doolu ka faa jee aniŋ fannaa jamaa, ŋa a je groupoo loota, i ka miŋ kumandi Women's Life Matter aniŋ fannaa jamaa. Bari Bora ye tandiroo ke ka a je ko saayiŋ teŋ, Men's Life Matter wo le ɲanta ke la, baawo ate ye a je ko faaroo ka ke le faŋ faŋ miŋ be dendiŋ kewolu la fannaa to, Wedding buka ke noo, musoolu tambita i la palaasoo la, kewolu bee be silandiŋ aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la diyaamoo te siyaa la jee koteke, baawo m bee le ye kibaaroo moyi ɲoo la. Wo kamma la kayiroo kanoo fo fawu bankoo kaŋ. Ala barka la lamoo kuu ɲiimaa la, ŋa wo le soto le bii.